Mae nesa Gyfeiliant, Adrodd i Gyfeiliant, unrhyw Offeryn Cerdd, Ysgol Glan Clwyd Rhuddlan. Mae bryniau groeg mewn porffor des yn estyn am o llaw, ac am bob trin fe rydd y wawr a ddewid am a ddaw. Mi glywed glychadau faid man, fel sŵn a fonni glir yn treiglo lawr o'r bryniau ban. Neithiwr, roedd y tir yn llawn ysbrydion oesau fi. Roedd Alexander Fawr eilioedd yn oleuni'r lloer, drwy'r glyn yn dod i lawr. A Nel, mae Macedonia'n rhy deg i fel fi. Ond sut mae'r bai dan ddiad mai? Oes llwybr dros y lli? O ddiw'r tangnefedd sy'n ystod ym un y môr. Ym un y môr. Mae blodau groeg fel nyfwaith drud o lawer lliw a llun. Fel peswrthiasau sêr yn nef i byth y gwellt bob un. Neu cwympodd un o filwyr glew o dyddiau fi fan hyn. A thif o'i foch y popi coch, o'i ddron y popi gwyn. Ond rhowch i mir mor gelyn a blodau ysgall hallt, a llygau dydd y morfa blethu tîn dywallt. Ac bod dios yma bob nos i gan i serch, i rown y cyfan henw am dreithell a berech, a chri'r gwylanodd lleddfu cor ym un y môr. Ym un y môr. Mae merched groeg fel breuddwyd a'i tresu dion hardd, a mell y llygad gwylltion bron iawn a drysu bardd. Mae gwaed fel sig ei grawnwyn yn llawn o dan y hun, meddwn ar eu cysanau, os meddwa gŵr ar mi. Ond mae merch yng Nghymru, ac arni hi mae'n bryd. Mae rhywbeth yn ei wyneb sy'n dlysach na'r holl fyd. Mae chalon fach yn birach na'r môr a welon llon. Mae chysan fel yr heilwen a chweri ar don. Pryd cawn ni eto gwrdd ei o'r, ym un y môr. Ym un y môr. A dyna ni, yn anffodus.